こんにちは、皆さん。今日、私たちは日本語を勉強しています。Hello everyone, today we are learning Japanese. If you have any questions, then feel free to ask. 1、2、3、4、5。この自転車を修理するのは簡単です。この自転車を修理するのは簡単です。この自転車を修理するのは簡単です。I believe that's service, but with the suru on it becomes repair. 修理する That's repair. And kantan should be easy. Yes. この自転車を修理するのは簡単です。この自転車を修理するのは簡単です。このコンピューターを修理するのは難しいです。このコンピューターを修理するのは難しいです。このコンピューターを修理するのは難しいです。この柵を修理するのは簡単です。If you remember, the reason it's no wa here is that the no is a normalizer, and it's basically turning this entire phrase into a noun. So it's basically noun wa kantan desu. Well, the noun is easy in this case, with the noun being kono jitensha o shuri suru, repairing the bicycle. この柵を修理するのは簡単です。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 この車を修理するのは難しいです。この車を修理するのは難しいです。この車を修理するのは難しいです。どうして本を読まなかったんですか？ Okay, so I looked into why this is on the end of this phrase, since it's not actually part of the word. And I confirmed what I was suspecting yesterday. In addition to using it at the end of an explanation, when you're asking for an explanation, you can also use it at the end of that to imply that you're asking for an explanation.
which is what's happening in this case. And in this case, the reason this is non is okay, I don't know the rule exactly, but uh when you add that in at the end of something because it's an explanation, if it's at the end of a na adjective or noun, you put na there, and then you do the n and then dash after that. And also non is a shorthand for nona. I mean nano. Well, not really shorthand since it's still both two symbols, but this gets replaced with the no. This is basically like a suffix attached to the end of hone. It should actually show it that way. Oh, that's interesting. No, it doesn't. Okay, maybe not. I'm not sure on that then. But that's the reason why they wanted to attach this n on the end, but because there's a noun there, they had to add a na. どうして本を読まなかったんですか See, yoma na katan desu ka? どうして本を読まなかったんですか? どうして本を読まなかったんですかとても難しい本なんです。Also remember that yoma na katan or comes from yoma na kata with that being in its past negative tense. So it's past tense and it's past tense as in did you read kind of thing, and it's negative tense is did you not read. Well, in this case it's saying why didn't you read the book. とても難しい本なんです。とても難しい本なんです。とても難しい本なんです。どうして恵子さんはパーティーに行かなかったんですかちいかなかったん So from ika nakata, past tense and negative tense. So didn't go. Okay, so どうしてケコさんはパーティーに行かなかったんです。どうしてケコさんはパーティーに行かなかったんです。どうしてお恵ですか。子さんはパーティーに行かなかったんですか彼女はニューヨークに行っていたんです。どうしてケイコさんはパーティーに行かなかったんですか？彼女はニューヨークに行っていたんです。彼女はニューヨークに行っていたんです。女の子はテーブルに上がっています。Oh, and ite itan comes from ite ita, and ite ita is past progressive tense.
You normally see words in te form in either the imperative tense or the progressive tense. And you use the other words around it to know what form it's actually in. 女の子はテーブルに上がっています。女の子はテーブルに上がっています。女の子はテーブルに上がっています。男の子はテーブルから飛び降りています。Remember that Toby generally has a meaning of like jumping or flying with it. And then orite is leaving. So leaving via jumping. So jumping off the table. 男の子はテーブルから飛び降りています。男の子はテーブルから飛び降りています。女の人はボートに上がっています。女の人はボートに上がっています。女の人はボートに上がっています。男の子はボートから飛び降りています。男の子はボートから飛び降りています。男の子はボートから飛び降りています。パスポートを持っていますか？パスポートを持っていますか？パスポートを持っていますか？はい、持っています。はい、持っています。はい、持っています。サラダはいかがですか？サラダはいかがですか？サラダはいかがですか？結構です。もう食べています。I believe Keiko was sufficient. Something like that. Keiko. That's right. Let's translate to tolerable, but I think it had some other meanings with it. Sufficient, satisfactory, enough, splendid, nice, wonderful. Keiko desu. And then mo was, I believe it was mo. Already, yet, by now, okay. Soon, shortly, furthermore, again. So already or again kind of word basically. Keko. Keko desu. Mo tabete imasu. 結構です。もう食べています。あの男の子は息子さんですか？テーブルに上がっていますね。あの男の子は息子さんですか？テーブルに上がっていますね。あの男の子は息子さんですか？テーブルに上がっていますね。
あの男の子は息子さんですか？テーブルに登っていますね。あの男の子は息子さんですか？テーブルに上がっていますね。上がって。いいえ、あれは私の息子ではありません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 。いいえ、あれは私、息子ではありません。いいえ、あれは私の息子ではありません。あの男の子は息子さんに似ていますね。Let's see. 似て、似て。similar. あの男の子は息子さんに似ていますね。あの男の子は息子さんに似ていますね。あの男の子は息子さんに似ていますね。息子はプールの中にいます。息子はプールの中にあります。います。息息子は子はプールのプールの中にいます。中にいます。We saw it spelled, so let's see. 上がって、let's look that up. 上がって verse 登って。Japanese. Here we go. It's from agaru, to rise, and noboru is to climb. Noboru versus agaru. See, that'll give us something. Noboru and agaru are different in that the former means that someone is climbing by his own strength, whereas the latter means that something simply rises with no own input. Mm. Hmm. I wonder if that agate was supposed to be
No, both they instead then. So agate comes from agaru, which is to rise. These two are perfect examples of intransitive and transitive, as English as English actually distinguishes the two as well. You can raise ageru something, but you can't raise yourself. You can rise Oh, okay, this is a different word. Let's see. This word is, let's see, that's a geru, and the other one was garu and ageru. Okay. Okay, that's a garu ageru. One's transitive, one's intransitive. In this case, we're using agate. Okay, and agaru is rise, and ageru is raise. We're saying, and as for the example, I was saying, you can raise ageru something, but you can't raise yourself. You can rise agaru, but you can't rise something else. I have to look more into that. Saku, saku, saku. Saku, saku, saku. 咲く、庭、庭。Niwa. This is basically yard or garden, basically any man-made organic area. Niwa. 庭、プール。Puru. プール。馬は柵を飛び越えています。馬は柵を飛び越えています。馬は柵を飛び越えています。
koete, over, beyond, across. Then Toby has to do with throwing, I believe. Flight, leaping. Uma wa saku o tobikoete imasu. Saku, tobi, koete, uma. 女の人はテントの向こうにボールを投げています。女の人はテントの向こうにボールを投げています。向こう、向こう。It says beyond. 女の人はテントの向こうにボールを投げて女の人はテントの向こうにボールを投げて向こう like beyond, over, 投げて away, 女の人女の子はジャンプしています。女の子はジャンプしています。女の子ジャンプして男の人はボールを投げています。男の人はボールを投げています。人、男、投げて女の子はテーブルに上がっています。Let's see. 飛び越えて difference between 越えて and 投げて no, not 投げて but 越えて and 向こうbeyond the other side over there. Okay, then 越えて越えて over, in excess of, across. Muko. Okay, so
Muko has more of another side meaning, while koete has more as an over meaning. So uma wa saku o tobi koete imasu. Onna no hito wa teiburu no mukou ni boru o nagete imasu. 男の子はテーブルから飛び降りています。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 降りて、飛び、男の子、女の人はボートに上がっています。女の人はボートに上がっています。上がって、女の人、女の子はテーブルに上がっています。女の子はテーブルに上がっています。女の子、上がって。男の子はボートから飛び降りています。男の子はボートから飛び降りています。飛び降りて。男の子。男の子はボートから飛び降りています。男の子はボートから飛び降りています。男の子はボールを取っています。男の子はボールを取っています。男の子、取って。女の人は花を投げています。女の人は花を投げています。投げて、人、女、花。彼女はタオルを取りました。
彼女はタオルを取りました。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 Oh, sorry. Torimasu is from tote. 彼女はタオルを取りました。彼女はタオルを取りました。取りました。彼女。男の人は花を取っています。男の人は花を取っています。花、人、男、取って。女の子はボールを投げています。女の子はボールを投げています。女の子はボールを投げています。女の子、ボール、投げて。彼はタオルを投げました。彼はタオルを投げました。投げました。彼、タオル。彼女はオレンジを取りました。彼女はオレンジ、彼女はオレンジを取りました。取りました。オレンジ、彼女。彼女はオレンジを取るところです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 。ところ。ところ。The door shutter entrance to a home narrows to gate. Especially implies Japanese style doors.
toru is from tote, which means to take. It means to take. Then tokoru means tokoru. So, 彼女はオレンジを取るところです。彼女はオレンジを取るところです。So what does tokoru mean? Toko, so, toru, tokoru, oh, tokoro. No wonder I was spelling it wrong. See, place, spot, scene, site, address, district area, one's house, point, aspect, side, faucet, space, room, thing, matter. After past form of a verb was just doing. Oh, is it a conjugation of toru? See, past tense. Toru tokoro desu.
Okay, so about to. ところ、彼女はオレンジを取るところです。So about to take. Okay, so it's basically used for about to. So 彼女はオレンジを取るところです。彼女、彼はボールを投げるところです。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 彼、投げるところ。彼はボールを投げるところです。彼はボールを投げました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 。この時計は動いていません。動いて functional. I believe it's 動いてして is service. 動いてして to move, to stir, to shift, to shake, to swing, to operate. この時計は動いていません。時計動いて Okay, so このテレビは使います。この時計 Okay, so 使います。使えます。
You can use it, we can use it. So basically, is using it got a meaning? So, to be usable, to be serviceable, to be useful. 使えます。Grab it. Uh, 使えます。このテレビは使えます。使えます。このテレビは使えます。このテレビは使えません。使えません。このテレビは使えません。この時計は動いています。この時計は動いていません。So what? 使える has a usable, serviceable meaning. We have 動いて which 動いて an operation meaning like an operation kind of meaning. So the difference between usable and operational. Oh, usable and actively being operated. So この時計は動いています。動いて時計この時計は動いています。この時計は動いていません。動いて時計この時計は動いていません。お父さんは息子さんのおもちゃを修理しています。お父さんは息子さんのおもちゃを修理しています。お父さんは息子さんのおもちゃを修理しています。修理 is a service while 修理して is repairing. So
修理 repair meaning fixing. Okay, so it's just repair. Then shuri shite is okay, just a different form. Okay, so お父さんは息子さんのおもちゃを修理しています。修理して息子さん、お父さん。彼女は柵を修理しています。彼女は柵を修理しています。彼女は柵を修理しています。修理して、柵、修理して、彼女。そう、彼女は柵を修理しています。彼は飛行機を修理しています。彼は飛行機を修理しています。彼は飛行機、彼は飛行機を修理しています。修理して、飛行機、彼。私は自転車を修理しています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 。私、自転車、修理して。私たちのコンピューターは機能していません。彼が修理しています。Toby, flight. Notice in hikoki, we have the same symbol as in Toby. Toby, flight, jump, and hikoki, plane. 私たちのコンピューターは機能していません。彼が修理しています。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 私たちのコンピューターは機能していません。
彼が修理しています。私たちのコンピューターは機能していません。彼が修理しています。私たちのコンピューターは機能していません。彼が修理しています。機能して、機能して、Okay, so yes, it's just the same word. Kino is function. And then kinoshite is functioning, I guess. So, kinoshite imasen. So, kino is functioning. Kinoshite is functioning, or kino is function. Ugoku is used for operating. Shuri shite repairing. And tsukaeru usable. So tsukaeru versus so what's difference in tsukaeru versus tsukaeru versus kinoshite. Doesn't really say, so Watashi tachi no computer wa kinoshite imasen. Kare ga shuri shite imasu. Kinoshite kare shuri shite. So kinoshite is that for kanji.「私の電話は機能していません。修理してください。」私の電話は機能していません。修理してください。私の電話は機能していません。修理してください。Watashi no denwa wa kino. Okay, watashi no denwa wa kino shite imasen. Shuri shite kudasai. Shuri shite
気のして電話私気のして修理して私のラジオは壊れています。修理することができますか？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 私のラジオは私のラジオは壊れています。修理することができますか？することができますか？ Okay. 修理私壊れてoh, 修理する is one word, okay? 彼のおもちゃは壊れています。おじいさんが修理しています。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 壊れて彼のおもちゃは壊れています。おじいさんが修理しています。彼のおもちゃは壊れています。おじいさんが修理しています。修理して壊れて彼おもちゃここで泳ぐのは簡単です。こんにちは、トネス。元気ですか？ See, おはようございます。お元気ですか？私は元気です。はい、OK。いいね。どうして日本語を勉強していますか？In other words, why are you learning Japanese? And it's because I wanted to learn a second language. Might as well have a language I'm going to use because I can use Japanese to watch anime. す、すげえ、私も。Wow, me as well. ここで泳ぐのは簡単です。
Koko de oyogu na wa kantan desu. Okay, kantan. Koko de oyogu na wa kantan desu. Kantan oyogu. And if you remember here, this no is a normalizer. It's basically treating this whole phrase koko de oyogu as like a noun. So noun wa kantan desu. Now that noun is easy, or in other words, koko de oyogu, swimming here, is easy. ここでスキーをするのは難しいです。ここでスキーをするのは難しいです。難しい。ここで泳ぐのは難しいです。Oh, and if you have any questions, Tarnas, feel free to ask me, or anyone really. See ya. どのアニメが好きですか? Which animes do you like? There's quite a lot. Like some of the older ones would be Outlaw Star, Neon Genesis Evangelion. Then there's also more recent and older ones like Attack on Titan and Demon Slayer. Detective Conan was really good. Detective Q was also very good. In fact, that's probably the best detective anime I've seen so far. The way it's balanced in the show. Mochiron. I think that's of course. Yes, of course. Okay. Shot Shatanzu Geto no wa. I'm gonna have to translate that. I've seen those symbols, I don't remember what they mean. Oh, oh, is that how you spell Steins Gate? Steins Gate. Oh yeah, Steins Gate though. Yes, I know Steins Gate. That was an interesting one as well. It actually had a mystery element to it, despite the fact it not really being laid like a traditional mystery anime. Like, like with most mystery animes, you expect it to be a mystery, but they sort of like hid the way they were throwing clues out throughout the series in Steins Gate. See, そのアニメは I'm gonna translate the rest of that.
Oh, Sono anime wa, oh, that's, oh, Ichiban Suki na, non anime this. Oh, that anime is my favorite. Yeah, yeah, I'm reading the text. It's really small on my screen. I saw the second part of Ichiban, and I didn't think I would have realized it if I saw it larger. Un. What does un mean? Oh, yeah. Ne, dono kurai benkyou shite imasu ka? Uh, let's see. Several months. I'd have to figure out how many months that is. Probably more than 3 or 4. Maybe 5. Well, actually, I should say, let's see, 5 months would be go getsu, go go kagetsu. Oh, ichi, I forgot that symbol. One moment. That symbol next to nin, I was trying to remember what that symbol does. Okay, about a year. Okay, so demo. Oh, wakara nai koto ga i ippa Ippai arimasu. There are a lot of things I don't understand. Well, you're speaking pretty well. Hmm. Okay. Yeah, it's same thing as well. I studied for several months. I still look at a random conversation in Japanese and I just glaze over it because I haven't focused so much on the kanji, just scattered everywhere throughout it. I'm gonna be focusing more on the kanji after I finish Rosetta Stone. Okay, I'm gonna get back to this lesson now. ここで泳ぐのは難しいです。ここで泳ぐのは難しいです。難しい泳ぐここでスキーをするのは簡単です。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 簡単ここでスキーをするいつか私は彼女のように踊りたいです。いつか私は彼女のいつか私は彼女の
ように踊りたいです。踊りたい彼女よ、いつか。いつか僕は彼のようにサッカーをしたいです。いつか僕は彼のようにサッカーをしたいです。いつか僕は彼のようにサッカーをしたいです。彼よ、サッカーをしたい。いつか、OK。いつか私たちは彼らのようにスキーをしたいです。いつか私たちは彼らのようにスキーをしたいです。いつか私たちはいつか私たちは彼らのようにスキーをしたいです。私たち、彼らよ、スキーしたい。If you remember, it's shitai here because you're not saying you're doing something, you're saying you want to do something. And this is karera no yo, you want to be similar to them. And it's we want to be similar to them, so. いつか僕はお父さんのようにギターを演奏したいです。いつか僕はお父さんのようにギターを演奏したいです。お父さん演奏したい。この女の人たちは似ています。し、どうやって something を勉強するつもりですか？ something about planning to study. Let's see what that says. Oh, how do you plan to study kanji characters? I'm thinking about doing there's a book called Remembering the Kanji. I'm gonna basically be streaming the study of going through that book, Remembering the Kanji. That's my plan so far, at least. 明日は暗記で let's translate that. Yeah, definitely say your kanji is better than mine. Oh, Anki. Oh, yeah. I'm learning kanji with Anki. The software is very useful. I haven't decided fully how I'm going to study it yet. Oh, those two symbols make the word kanji, you said?
Oh, yes, that is. That's the symbol for kanji. Oh, Atashi. I just noticed my mistake. Yes, Atashi. Uh, what are you trying to post? Yeah, I think I probably may have put an over aggressive moderation list on Twitch. But now that's strange. It should have showed me what it was in my Twitch chat, what you tried to say. Oh, it doesn't like the English version of the word new? Okay. That's weird. I'll have to look through it. Let me take a note of that just to make so I can fix it later. Yeah, I just found a long list of words to ban from a chat room. I looked through it to try to see if there was any silly words in the list, and then I applied the rest of the words. So I wouldn't be surprised if something slipped through. I wouldn't trust ChatGPT to look over it. この女の人たちは似ています。この女の人たちは似ています。似て、女、人たち。この男の人たちは似ています。この男の人たちは似ています。似て、Okay, so I guess yo is more like when you talk about something, and nite is more like similar. この男の人たちは似ています。この男の人たちは似ています。この男の人たちは似ています。似て、okay, so 似て、
Otoko no hito tachi. 男の子はお父さんに似ています。男の子はお父さんに似ています。男の子、お父さん似て、この女の子たちは似ていません。この女の子たちは似ていません。似て、女の子たち。赤いドレスはいかがですか？Uh, the thing is, basically, ChatGPT's guidelines on what words it thinks should be banned is based off of whatever its programmers thought should be banned. So I'd basically be giving it to whoever programmed ChatGPT, and it's like I'm not gonna have some random person I know nothing about make the ban word list for my chat room. So that's why I just found an already made list and looked through it myself. Akai Okai doresu wa ikaga desu ka? Akai doresu ikaga? Okay. いいえ、黒いのが、この、この灰色の、いいえ、青いのがいいです。Okay. いいえ、青いのがいいです。And that was, as those symbols are separate, no and ga. So, 青い、いいえ、青いのがいいです。どうしてこの白いシャ茶色の帽子はいかがですか？茶色帽子茶色の帽子はいかがですか？いいえ、黒いのが、いいえ、黒いのがいいです。黒い、いいえ、黒いのがいいです。どうしてこの白いシャツを買わ、買わな、なか、なかったんです。どうしてこの白いシャツを買わなかったんです。See, that's based off of what was that? That's kau. How does that kau conjugate though? Kau to buy.
Okay, so that's kaimasu in the imperative form, kate, so kate, that's what it was. And the form this is in, as I believe is Shikawa nakatan. Let's see, past. I think it's past indicative. No, it's not past indicative. That's all one word, okay. Kawan. That's the negative sense. So that's kawa nakata. Okay, so that's past. That's plain indicative negative. So どうしてこの白いシャツを買わなかったんです? So why don't you buy the white shirt? So 白い買わなかったん. And if you notice it has that n on the end of it, like the earlier examples in this lesson, it's because it's used for when given an explanation or asking a question which you want an explanation back in return. どうしてこの白いシャツを買わなかったんですか? この灰色のシャツの方が好きなんです。灰色方好きなん. Now, this is another example of what I was talking about earlier. When you have a not adjective or a noun, and you put that little "in" on the end because you're using it as an explanation or a question for an explanation, you have to add "na" to it. So it's suki nan, and not just suki, and not just sukin with just the "n" by itself. It's suki nan. And now, this could also be nano, as I mentioned earlier as well, where you'd replace the "n" with a "no." So, この灰色のシャツの方が好きなんです。この灰色のシャツの方が好きなんです。Yes, it's a conjugation of kau. Kau to buy, while actually the question part comes from the question part comes from this desu ka, which is I don't think it's part of the word. See, that's its own separate thing. Yeah, this right here is just from kau to buy, but it's in the past indicative negative tense. Oh, it's also normal tense. It's not in the polite tense.
The polite tense would have had it as kaimasen deshita. Yes, that's exactly what it means. Why didn't you buy the white shirt? Okay. The way I understand with replacing deska with no is I believe using just no at the end tends to be a very feminine way to ask a question. And it's also a not as formal way. Deska is considered more formal. And or kana. Actually have not seen kana. What is kana versus deska? Kana is like asking a question to yourself that you intend others to hear. Translated like I wonder. O omoshiro I kana. I wonder if it's interesting. Oh, so omoshi rori, I guess it's just interesting. Okay. Let's see how long this next section is.彼は木に登っています。I've been streaming a while. I think I'm going to see if there's any questions. So is there any questions? Wait, before you study Anki, I was gonna do a raid with everyone in here. So into another channel. But did you have any questions on this lesson so far? So no, okay. Oh yeah, I learned something very interesting about the word da. When I was studying it, I thought da meant the non-formal of des, but apparently da and des, while they have very similar uses, are not the same thing. They're not, one's not just the informal of the other. They're actually two separate things with different uses. Wait, oh, what else got filtered so I can uh remove that from the filter list? It doesn't like the English word for moonshine. Is that the right word you said? Because that's what it translated to.
Oh, it doesn't like the word for 31 days? Oh, Getsu. It doesn't like Getsu, you said. Okay. Getsu Tachi. Okay. Let's see. Month in its plural form. That's, you mean like ni kagetsu? San kagetsu? Something like that? Okay, so yeah, I have to go through the logs and see who's doing what. Okay, today we're going to raid Miss Saclear-chan again. I think she's studying Japanese right now. Yes, she is. Okay. Well, that's very good knowing 700 kanji. I think with N4 and N5 you can read 33% roughly or 35% of everything written in a newspaper if you know N4 and N5. Here we go. Now it's gonna end the stream now. Uh, minasan, o kiyotsukete. Goodbye, everyone.